Так, урок муьлха яра вай? 13. الدرس الثالث عشر. الدرس الثالث عشر, текст باء. Иштта хуьлий? من هؤلاء الفتيات يا مريم؟ Кто эти девушки, о Марьям? Вай женский род, множественное число ду хӀинца Ӏамош. فتيات. من هؤلاء الفتيات يا مريم؟ هن زميلاتي. Они мои одноклассницы. هن. Мурад, хьажа книги тӀе. هن, они, женский род ду шуна, هن. زميلاتي, زميلات, одноклассницы. Уьш сан, они мои одноклассницы. أخوات هن, они сёстры? أخوات. أخت, сестра, أخوات, сёстры. نعم، هن أخوات, да, они сёстры. من أبوهن, кто их отец? أبوهن, их отец, женский род. أبوهن الشيخ بلال, их отец шейх Билал. أمهن أستاذتي, их мать моя учительница. أمهن, их мать. أين بيتهن, где их дом? بيتهن قريب من المدرسة. Их дом рядом со школой. قريب من المدرسة. Рядом со школой. Так, جيم текст. 78-й страница. هؤلاء إخوتي, это мои братья, وأولئك أصدقائي, а те мои друзья. أولئك, те, боху ду шуна, дориш. ذلك, тот дара, أولئك, те. من أولئك الرجال الطوال, кто те высокие мужчины? هم أطباء من أمريكا, они врачи из Америки. من أولئك النساء, кто те женщины? نساء, женщины, боху ду шуна. امرأة, женщина, نساء, то есть женщины. هن أمهات الطالبات, они матери студенток. أم, мать, أمهات, матери. آباء الطلاب عند المدير. Отцы студентов у директора. أب, отец, آباء, отцы. أأولئك النساء خالاتك يا مريم؟ Те женщины твои тёти, о Марьям? خالات, тёти боху ду. خالة, тётя яра, خالات, тётнаш. لا، هن عماتي, нет, они тёти, то есть со стороны отца. هؤلاء أطباء, это врачи, وأولئك مهندسون, а те инженеры. وهؤلاء الرجال فقراء وأولئك أغنياء, эти мужчины бедные, а те богатые. أولئك الطلاب ضعاف, те студенты слабые, ضعيف، ضعاف. من أولئك الرجال, кто те мужчины? هم وزراء, они министры, وزير, министр, وزراء, министры. Вот, и ши текст ю шуна.